Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны Цыбыртӕн абон эфиры. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты куыстытӕ баконд ӕрцыдысты 94%. Журналистты фарстатӕн дзуаппытӕ радта арӕзтады министр. Абон ног дыууӕ хатӕны фатер дӕгъӕлтӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты Коцты бинонтӕн. Уыдон ӕрцӕрдзысты Хъайтарты уынджы кӕрон ног бирӕуӕладзыгон хӕдзары. Знауыры районы сӕхи цӕттӕ кӕнын райдыдтой ног азмӕ. Поселочы центры ӕвӕрд ӕрцыд зазбӕлас дӕр. Уӕлӕмхас электрон хаххы арӕзтад гӕнӕн ис схонӕн нӕ республикӕйы сӕйрагдӕр цау. Йӕ пресс-конференцийы рӕстӕджы банысан кодта арӕзтады министр Зӕгъойты Эдуард. Дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕртты ма цымыдис кодтой инвестицион программӕимӕ баст фарстаты дӕр. Ацы аз инвестицион программӕмӕ хаст ӕрцыд дыууӕн авд объекты арӕзтад. Уыдонӕй дӕс хаст ӕрцыдысты ивгъуыд азӕй, ӕфтӕсыл та кусын райдыдтой ацы аз. Иуӕндӕс объекты ныридӕгӕн арӕзт фесты, фӕлӕ у горӕты уынгтӕй авды хӕрзарӕзтад дӕр. Фидӕн азмӕ ма хаст ӕрцыд ӕхсӕз объекты арӕзтад. Азы дӕргъы куыст цыд 2025 азы инвестицион программӕ сыххӕст кӕныны фӕдыл. Уыдон сты электроэнергийы уӕлӕмхас хаххы ӕмӕ Уанатӕй Цхинвалмӕ донуадзӕны кӕронбӕттӕн арӕзтад. Бирӕфатерон хӕдзӕртты ӕмӕ уынгты капиталон арӕзтадтӕ. Ныры онг финансон фӕрӕзтӕн хардз ӕрцыд сӕ 80%. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты республикӕйы арӕзт цӕуынц социалон нысаниуӕджы объекттӕ, уыдон нымӕцы цӕрӕн хӕдзӕрттӕ дӕр. Уый фӕрцы скъуыддзаг цӕуы цӕрӕнуатон фарст. Пресс-конференцийы рӕстӕджы журналисттӕ радтой фарст хъӕуты бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты бӕсты сӕрмагонд хӕдзӕртты арӕзтады фӕдыл. Ахӕм домӕн цалдӕр хатты раразмӕ кодтой цӕрджытӕ сӕхӕдӕг дӕр. Зӕгъойты Эдуард банысан кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы Федераци финансон фӕрӕзтӕ нӕ хицӕн кӕны сӕрмагонд хӕдзӕртты арӕзтадӕн, республикӕйы паддзахадон бюджеты та ахӕм стыр фӕрӕзтӕ нӕй. Мы формируем нашу программу в соответствии с теми договорными межгосударственными договорами, которые заключены, да, на сегодняшний день. И в России практика строительства жилья, частного, скажем так, да, она практически отсутствует. Частное жилье, и то в основном это бывает однотипное жилье, небольших параметров, оно строится, когда после определенных там стихийных бедствий, да, катаклизмов каких-то природных, когда будут пострадавшие после массовых пожаров, допустим, там наводнений и так далее. В других случаях жилье это не строится. В соответствии с той помощью, которая нам направляется и в соответствии с которой вот эта инвестиционная программа реализовывается, мы на сегодняшний день пока можем только вот заниматься многоквартирными жилыми домами. Ӕмӕ ма ноджыдӕр иу объект, кӕцыйы хъӕуы реконструкци, уый у зӕронд хид. Арӕзтады министры ныхӕстӕм гӕсгӕ дзырд цыд раздӕры механикон заводы районы ног автомобилон хид саразыны фӕдыл. Фӕлӕ ацы фарст растыл нымады не рцыд, уымӕн ӕмӕ ацы территори дзуапп нӕ дӕтты ахӕм егъау объекты арӕзтадӕн. Зӕронд хид ныры рӕстӕджы дзуапп нӕ дӕтты ӕдасдзинады домӕнтӕн ӕмӕ нӕй гаранти цалдӕр азы фӕстӕ уый кӕй нӕ ныккӕлдзӕн, уый фӕдыл. Ӕгӕрыстӕмӕй йыл ӕрмӕстдӕр фистӕгӕй куыд цӕуой, уӕддӕр. Зӕгъойты Эдуард куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ацы объекты фарст нырма скъуыддзаг не рцыд. Обсуждался вопрос, в том числе и с руководством, о том, о возможности строительства моста в районе мехзавода. Вот. То есть эти все вопросы как бы достаточно долго и серьезно обсуждались, дискутировались. Ну, на сегодняшний день этот старый мост, так называемый, он у нас в плане сидит. Вот как он у нас был по сносу и новому строительству, вот так у нас на сегодняшний день пока и остался. Журналистты цымыдис кодта Хуыбылты Валерийы номыл стыр парчы фарст дӕр. Арӕзтады министр фехъусын кодта, зӕгъгӕ, парк эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцыд, фӕлӕ Цхинвалы горӕты балансмӕ ист не рцыд. Горӕты администрацийы хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕххӕст не рцыдысты техникон хӕслӕвӕрдтӕ, кӕцытӕм хауд парчы территорийыл сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзуӕттӕ ӕмӕ шахматты клубы арӕзтад. Пресс-конференцийы рӕстӕджы арӕзтады министр куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ ацы хъуыддагӕн ис объективон аххосӕгтӕ. Проекты аргъ фӕфылдӕр фыццаг уал инвестицион программӕйы фӕлгӕтты цы 40 милуан сомы рахицӕн ӕрцыдысты, уымӕй. Проект ивд кӕй ӕрцыд, уый фӕстиуӕгӕн. На сегодняшний день то, что было в проекте и в сметной документации, которая прошла экспертизу, эти работы по парку все выполнены. То есть Сарӕзтой, куыстытӕ сарӕзтой. Но у администрации города было другое видение, понимаете, они ориентировались на другое, они хотели немножко по-другому. И поэтому вот эта история немножко, она у нас не состыковывается с ними, они не хотят его пока на баланс. Мы надеялись, что мы можем, скажем так, определенной социальной нагрузкой озадачить подрядчиков. Сказали, что за счет внеинвестиционных средств мы, наверное, эти детские площадки сможем там установить и какие-то работы еще провести. Но, к сожалению, ну, мы предполагали, но подрядчики откуда-то нас подвели. Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты фӕдыл инвестицион программӕ адарддӕр ӕрцӕудзӕн фидӕн азы дӕр. Программӕмӕ хаст ӕрцыдысты горӕты дӕсуынджы ӕмӕ ма бирӕфатерон бӕстыхӕйтты арӕзтад. Уымӕй уӕлдай ма хӕст цӕудзысты къорд ӕндӕр проекттӕ дӕр. Кокойты Анжела, Гуыззыттаты Сӕрмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Ног фатеры хицӕуттӕ баисты Коцты Дианӕйы бинонтӕ. Уыдонӕн лӕвӕрд ӕрцыд дыууӕхатӕнон цӕрӕнуаты дӕгъӕлтӕ. Уыдон фӕстӕмӕ ӕрцӕрдзысты Хъайтарты уынджы кӕрон бирӕуӕладзыгон хӕдзары, кӕцы арӕзт ӕрцыд ногӕй. Хъайтарты уынгыл 180 ногарӕзт бирӕуӕладзыгон хӕдзары фылдӕр кӕны цӕрджыты нымӕц. Абон та райдзаст дыууӕхатӕнон фатеры дӕгъӕлтӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты Коцты Дианӕйы бинонтӕн. Фатеры хицауы ӕрымысын дӕр нӕ фӕнды, аварион хӕдзары куыд цард, уыцы рӕстӕг. Хӕсты рӕстӕджы йӕ цӕрӕнуат, куыд иннӕ цӕрджытӕй бирӕтӕн, афтӕ ӕнӕхъӕнӕй басыгъд. Комкоммӕ нӕмыгдзӕфтӕ стыр зиан ракодтой хӕдзарӕн. Бӕстыхай нымад ӕрцыд аварионыл, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ адӕмы уӕддӕр бахъуыд сӕ фатерты цӕрын. Полностью сгорел дом, квартиры. Мах квартиру на хороший подъезд, и удар может. Мы вынуждены как-то, может, коммунаста. Шарнен нол баззади, хажар шолман нейсе, боджа бахта куттуэр, ма шарнен на баззади практически. Стильная хусримут куттуй 8 года, ну, 11 я застыру, что можно, постама, что мом, сте, шордастамом. Аварийный хажара. Ӕджодигӕнӕн сӕрын орвикун хӕжӕрттӕн змӕлдысты. Аварион хӕдзар ныпырх кӕныны фӕдыл фӕндон рахаст куы ӕрцыд, уӕд арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕст кӕныны рӕстӕджы цӕрджыты рӕстӕгмӕ цӕрынмӕ ракодтой Царзы микрорайонмӕ. Коцты Дианайы ныхӕстӕм гӕсгӕ уый сфӕнд кодта арӕзтадон куыстытӕ конд фӕуыны фӕстӕ фӕстӕмӕ йӕ фатермӕ кӕй раздӕхдзӕн, уый. Ӕмӕ абон Дианӕйӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты йӕ дыууӕ хатӕнон фатеры дӕгъӕлтӕ. Ног фатеры фӕзуат стырдӕр у зӕрондӕй. Проект дзуапп дӕтты нырыккон стандарттӕн. Царзы шордыстам, мӕн абоны онг дӕр. Иры ныхисӕудӕн стыр бузныг мӕнӕн нохӕм дзӕбӕх хӕжар кӕй сарӕзтой. Это родительский дом, можно сказать. Роднее, ближе. Очень довольна вообще. Нет слов, правда. Такое сравнение, что было и что есть. Фатер эксплуатацимӕ раттыны размӕ арӕзтадон фирмӕйы кусджытӕ баиу кодтой хъармгӕнӕн системӕ ӕмӕ ма ноджы иу хатт бабӕрӕг кодтой, куыд кусы, уый. Уый фӕстӕ горӕты администрацийы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ сарӕзтой акт, фатеры кӕй ӕрцардысты, уый фӕдыл. Тедеты Роза, Медойты Ринат, информацион рауагъд Абон. Путины уынджы уӕвӕг бӕлӕсты уавӕр басгарыны фӕстӕ специалисттӕ сбӕрӕг кодтой, иуӕй-иуты дзы кӕй хъӕуы ралыг кӕнын. Цъӕхдарӕнты уавӕр басгарыны фӕдыл къамисы сконды хӕрзарӕзтады управленийы кусджытӕй дарддӕр сты хъӕды хӕдзарады минӕвӕрттӕ. Цы бӕлӕстӕ ралыг кӕной, уыдон бӕсты сагъд ӕрцӕудзысты ӕндӕртӕ. Дыууын рынчын бӕласы бӕрц ралыг кӕнинаг сты Владимир Путины уынгыл. Ахӕм хъуыдымӕ специалисттӕ ӕрцыдысты бӕлӕстӕ басгарыны фӕстӕ. Ацы бӕлӕсты уавӕр тыхстдзинад ӕвзӕрын кӕны горӕты администрацийы хӕрзарӕзтады управленийы кусджытӕм. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, бӕласӕн йе ддаг бакастыл дӕр бӕрӕг вӕййы, уый ӕнӕниз у ӕви рынчын у, уый. Бӕлӕстӕ ралыг кӕныны фӕдыл фӕндон рахӕссыны размӕ бӕрӕг ӕрцыд, сӕ уидӕгтӕ цы уавӕры сты, уый. Специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ, уыдонӕн стыр зиан раконд ӕрцыд Путины уынджы хӕрзарӕзтады ӕмӕ асфальтгӕнӕн куыстытӕ ӕххӕст кӕныны рӕстӕджы. Бӕлӕстӕ именно потому, что вот рядом происходили вот асфальтные работы, мӕ уыцы уидӕгтӕ нӕ джизаргӕнӕй. Бажистӕ тӕвдыммӕ, ноджыдӕр ӕй зӕгъын, хойнитӕ сты хафтӕмӕ, корен куы фӕджиздарда гыццылдӕр, уӕд уже бамбыди. Мӕ иуырдыгӕй дӕр, иннӕрдыгӕй дӕр уже джиздард куы, уӕд адон сты ветровальнитӕ. Нӕ дӕр ма зӕгъын, из-за того, что имеют большую парусность, уымӕ гӕсгӕ адон стыр дымгӕ иганимӕ рафӕлдӕхы. Мӕ ерын ма ма рафӕлдӕхы, иу аз, 2 аз, 3 азы. Фӕлӕ сте корен уже бин куы райдауа, тускай, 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 бамбыди мӕ Дымгӕ афӕлдӕхти. Цӕдӕн был вот на по улице Октябрьской машина ӕрхауди, хордзумӕджы адӕймаг не пострадал. Горӕты бӕлӕстӕ лыг кӕныны рӕстӕджы специалисттӕ сӕмбӕлынц, ацы хъуыддаг цӕрджытӕ кӕй нӕ фембарынц, уыимӕ. Фӕлӕ специалисттӕ ныфс ӕвӕрынц, иунӕг ӕнӕниз бӕлас дӕр лыг кӕй не рцӕудзӕн, уымӕй. Сӕ ралыг кӕныны фӕдыл фӕндон рахӕссыны размӕ алкӕцы бӕласы фӕдыл дӕр арӕзт ӕрцӕуы акт, цыран фыст ӕрцӕуынц басгарынӕдты хатдзӕгтӕ. Ӕрмӕстдӕр саразгӕ анализы бындурыл сӕрмагонд къамис рахӕссы фӕндон бӕлас ралыг кӕныны фӕдыл. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ цъӕхдарӕнты уавӕр басгарыны фӕдыл къамисы сконды хӕрзарӕзты управленийы кусджытӕй дарддӕр кӕй сты хъӕды хӕдзарады специалисттӕ дӕр, алкӕцы бӕласы фӕдыл дӕр кӕронбӕттӕн фӕндон ист ӕрцӕуы, уыдон хъуыды хынцгӕйӕ. Фылдӕр мӕ зӕгъын тыххӕй ӕмӕ сӕмӕ адӕм бамбарой. Алшы фыссынч, как будто мах лыг кӕнӕм бӕлӕстӕ, кӕсытӕ сты здоровый. Мӕ уымӕ фыццаг фӕнды зӕгъын ӕй, дӕр бӕлас ракалӕм, уымӕн мах саразын байдайӕм акт. Усагты мидӕг махӕн йӕ ныв дӕр вӕййын байдайы. Заключение комиссии, комиссия, они специальная комиссия, ӕмӕ уыдон заключение рахӕссын байдайӕм. Часы бӕлас подлежит вырубке или подлежит обрубке. Йӕ состояние куыд у, уымӕ гӕсгӕ. Бӕргӕ тынг бирӕ зайы афтӕ нӕ, фӕлӕ уже поврежденный, в смысле долговечный сты, фӕлӕ поврежденный куы уже все. Мӕ бон сом уыдон сты калинӕ. Цы бӕлӕстӕ ралыг кӕной, уыдон бынӕтты сагъд ӕрцӕудзысты уыцы мыггаг бӕласы талатӕ, ӕвзист нӕзытӕ. Бӕлас куы ракалын байдайӕм, уыцы бӕлас, мах обязательно йӕ бынаты ныссадздзыстӕм ӕндӕр бӕлас. Ну, обычно той же породы. Именно ель серебристая 2 и более метра. Ерын есть где-то 15 бӕласы, кӕсытӕм заказ кодтам саженецтӕ. Мӕ кодтары сӕуый афтӕ бавналдзыстӕм ӕвзкуыстытӕм. Талатӕ ӕрласынмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕввахс рӕстӕджы. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ нӕ республикӕйы уавӕртӕ фадат дӕттынц нӕзыйы талатӕ ацы афон дӕр ныссадзынӕн. Тедеты Роза Медойты Ринат, информацион рауагъды абон. Хихджын бӕлӕстӕ бахъахъхъӕнын нысанӕн бар нӕй уыдон лыг кӕнын. Уый хынцгӕйӕ хъӕды хӕдзарады управлени ацаз ног азмӕ нӕ лыг кӕндзӕн назбӕлӕстӕ. Фӕтк чи фехала, уыдон цӕудзысты иваргонд. Ацы аз хъӕды хӕдзарады управлени уӕй кӕныны нысанӕн нал лыг кӕндзӕн хихджын бӕлӕстӕ. Раздӕр-иу уыдон лыг цыдысты хъӕд асыгъдӕг кӕныны фӕдыл мадзӕлтты фӕлгӕтты, фӕлӕ ныр хъӕд бахъахъхъӕныны нысанӕн хихджын бӕлӕстӕ ӕппындӕр нал лыг кӕндзысты. Дыууӕ уже запретили сыхгӕдтам наложен кӕныны бар, уымӕн ӕмӕ сылӕйттӕй сӕ иуылдӕр сбыгъдӕг сты, кӕнынц сӕ. Уымӕ гыццыл сӕ бауарзӕм. Ис нӕм сӕхи борӕй чи бӕйрӕй чи цоди уыдон. Нӕ уыдон кӕд иу дӕсоз сӕмӕй зӕбӕх ройдоймӕ цоцысты ройдойыстӕм тӕнӕг кӕнын. Мӕ ирын сын уыдонӕн нӕй гӕнӕн мызӕро кӕнӕм. Гыццыл куы бауарзӕм, то иу дӕсозмӕ, дыууӕдӕс, фынддӕсозмӕ рейдойыстӕм, то сӕ ройдойыстӕм кӕнынмӕ, цӕвӕй кӕнынмӕ личыстӕм. Фӕстаг дыууӕ азы заз бӕлӕстӕ Хуссар Ирыстонмӕ уӕй кӕнынмӕ ӕрласынц цӕгатирыстойнаг амалиуӕггӕнджытӕ сӕхи сӕрмагонд питомниктӕй. Къӕбулты Инал куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ цӕгатирыстойнаг амалиуӕггӕнджытӕ нырмӕ нӕ баныхас кодтой. Кавун бойдан чи ражурун бойдан чи вертабуне раздӕр афтӕ ражурун чирома мӕнӕ фӕласӕм уый кусӕттӕ кодта мӕд сӕмӕй мохтар бирӕ мосӕттӕ кӕнӕм уыдоны фӕрсуай вӕрзокӕддӕр фӕлӕ нӕм ностӕг кӕнӕм уыдонӕй нӕм ницы сфидин. Нӕзы бӕлӕстӕ самал кӕныны тыххӕй куырдиӕтты фӕдыл дзургӕйӕ хъӕды хӕдзарады управленийы банысан кодтой, зӕгъгӕ сыхӕст кӕндзысты развӕлгъау бадӕтгӕ куырдиӕттӕ се ппӕт дӕр. Хъӕды хӕдзарады кусджытӕ срегистраци кӕнынц фӕтхалӕн цаутӕ, уыдон нымӕцы хъӕд ӕнӕзакъонӕй лыг кӕнын дӕр. Иу бӕлас ралыг кӕныны фӕдыл ивар астӕуккаг нымадӕй у 6000 сомы. Курӕг дӕ цӕмӕй мосӕ-мосӕуимӕ мосӕгъдуй сӕхуӕдтӕг рейдтӕ аразӕм иумиагӕй иумӕ мӕнӕ милициан милицияимӕ КГБ это ну это правоохранительный органтимӕ иумӕ сӕм алы изӕр дӕр алы райсом дӕр мӕ бӕрӕг кӕнӕм бойдам кӕнӕм осӕм чи куы сӕм ма кӕной мӕ куы кӕной уӕд то кӕнӕм ивар ивар то дыууӕ минмӕ стой сумы. Удыгас заз бӕлас хӕдзары сывӕрынӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис йӕхи хорздзинӕдтӕ, фӕлӕ цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ уый ӕппӕрст ӕрцӕуы бырондонмӕ. Афтӕмӕй та цӕмӕй нӕзы бӕлас иу метр сырӕза, уый тыххӕй хъӕуы 10-15 азы. Хъӕды хӕдзарады управлени ӕрвылаз дӕр йӕ питомникты ныссадзы алыхуызон бӕлӕсты талатӕ, цӕмӕй стӕй хихджын ӕмӕ сыфтӕрджын мыггаг бӕлӕсты нымӕц фӕфылдӕр уа, уый нысанӕн. Фӕлӕ фӕстаг дыууӕ азы ахӕм мадзӕлттӕ уагъд не рцыдысты коронавирусы пандемийӕйы фӕстиуӕгӕн. Фӕстаг дыууӕ азы ничиуал ныссагътам, уымӕн ӕмӕ мын ацы пандемия ацы низӕй ӕнгӕджы уыдыстӕм, нӕдӕр кусӕг вӕййын, ӕндӕр низ питомниктӕ нӕма исчи гыццылтӕ, фӕлӕ уыдон нӕма кӕд сырӕзысты. Хъӕды хӕдзарады управленийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ныридӕгӕн конд фесты развӕлгъау бадӕтгӕ куырдиӕттӕм гӕсгӕ суг ӕрцӕттӕ кӕныны фӕдыл куыстытӕ. Суг ӕрцӕттӕ кӕнынц санитарон ӕнӕнизгӕнӕн ӕмӕ хъӕдмӕ зилыны мадзӕлтты фӕлгӕтты. Тыбылты Эльвира Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ногазон бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ уагъд цӕудзысты республикӕйы районты дӕр. Ныридӕгӕн сӕхи цӕттӕ кӕнын райдыдтой Знауыры районы. Поселочы ӕвӕрд ӕрцыд районы сӕйраг зазбӕлас. Ныридӕгӕн дӕр Знауыры районы сӕхи цӕттӕ кӕнын райдыдтой Ног азы бӕрӕгбонмӕ. Поселочы центры сывӕрдтой зазбӕлас ӕмӕ ӕфснайынц йӕ алыварс территори. Афтӕ ма поселочы центр рарӕсугъд кӕндзысты ногазон гирляндатӕй. Ацы бонты ма районы ӕппӕт скъолаты дӕр уагъд ӕрцӕудзысты ногазон бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ. Активно сейчас украшается район. Открытие елки произойдет на площади перед главной администрацией Знаурского района. Могут присутствовать все желающие, да. Но произойдет это, наверное, на более высоком уровне, чем в сельских клубах. Районы сӕйраг зазбӕласыл рухсытӕ ссудздзысты дыууын дыккӕгӕм декабры. Фӕнд кӕнынц зазбӕлас байгом кӕнынмӕ республикӕйы уӕлдӕр къухдариуӕгады ӕрбахонын. Мадзалы хайад райсдзысты куыд районы аивадон коллективтӕ, афтӕ ӕрбахонгӕ артисттӕ дӕр. По всем сельским клубам Знаурского района мы отправили график проведения новогодних праздников. Что касается новогодней елки, открытие новогодней елки в поселке Знаур пройдет 22 декабря в 12:30. Будут, значит, небольшая концертная программа, конкурсы, игры «Дед Мороз», «Снегурочка». Как обычно, просим всех желающих приехать, отпраздновать с нами. Афтӕ ма 35 декабры 12 сахатӕй фӕстӕмӕ заз бӕласы раз уагъд цӕудзысты хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ. Фӕзуаты ӕнӕхъӕн ӕхсӕв хъуысдзӕн музыкӕ ӕмӕ аивадон коллективтӕ хъӕлдзӕг номертӕй рухс кӕндзысты ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ. Черкъоты Регинӕ, Чехойты Альдинӕ, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Ныр цыппӕрӕм аз уагъд цӕуы нӕ телеуынынады проект «Бӕллицты фонтан». Ӕххӕст ӕрцӕудзысты 300 сывӕллонӕй фылдӕры бӕллиц. Ацы аз проекты уагӕвӕрды цы ивындзинӕдтӕ ӕрцыд, уыдон фӕдыл у Джиоты Оксанайы репортаж. Президент Бибылты Анатолийы фӕндонмӕ гӕсгӕ та радон хатт цӕттӕ кӕны ногазон хӕрзаудӕн проект «Бӕллицты фонтан». Ацы проекты фӕлгӕтты нӕ республикӕйы сабиты къордӕн уыдзӕн фадат ӕмӕ сыххӕстой сӕ ногазон бӕллицтӕ. Проект ацы аз уагъд цӕуы цыппӕрӕм хатт. Хайад дзы райсдзысты Цхинвалы скъола-интернаты, Дзауы интернаты, Ленингоры сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕ ӕмӕ рынчын сывӕллӕттӕ. Паддзахадон телеуынынады ис фонтан, йӕ мидӕг ын сабитӕ ауадзынц чысыл наутӕ, сӕ бӕллицтӕ бавӕрынц гӕххӕттыл фыстӕй афтӕмӕй. Республикӕйы цӕрджытӕй алкӕмӕн дӕр фадат уыдзӕн, цӕмӕй ӕрбацӕуа ӕмӕ сыххӕст кӕна искӕцы сабийы фӕнд. Данный проект очень нужен нашей республике, ведь он проходит как-то под Новый год, а Новый год – это пора чудес. Пусть для каждого ребенка в Осетии будет хотя бы одно чудо, пусть исполнится какое-то хотя бы одно желание. Проект рассчитан на то, чтобы показать людям то, как взрослые дяди, тети, вроде не родственники, но переживают за них, как они приходят, выбирают им подарки и дарят от имени Деда Мороза. Проект рассчитан на то, чтобы наши дети уже с детства верили в чудо и в Деда Мороза. Проекты автор ӕмӕ организатор Хъуылымбегты Еленӕ нын куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ проект бакӕндзӕн нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Открывает проект по традиции Анатолий Ильич Бибилов, президент республики, так как он вообще как бы организатор проекта, то есть этот проект вообще состоялся и проходит по его инициативе. Вот. И после этого уже все жители нашей республики могут прийти, забрать кораблики и исполнить хотя бы одно детское желание. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ ацы аз проектмӕ кӕй бахастой ивындзинӕдтӕ. Ногазон лӕвары аргъ хъуамӕ 7000 сомӕй фылдӕр ма уа. Рынчын сабитыл не ндавы ацы ивындзинад. Джиоты Оксана, Харибаты Арнольд, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд, бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та иу. Дзауы районы хурбоныгъӕд, бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та дыууӕ. Къуайсайы дӕр хурбоныгъӕд, бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та ноль. Ленингоры районы хурбоныгъӕд, бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та ӕртӕ. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хурбоныгъӕд, бонӕй 9 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та иу. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Дарддӕр бакӕсут нӕ телепроект «Бӕллиццыты фонтаны хайадисджыты тыххӕй» сюжетмӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.